Best Actor Female रुंसारि श्रुति ब्रह्म बिथांजोनि जोनोमा आथिखालनि क'क्राझार जिल्लानि सिङाव थानाय बागानसालि गामियाव इं 1967 मायथाइनि 16 मे खालारखालि जादोंमोन। बिथांजोआ बर'नि गिबिसिन आबुं सावथुन आलायारनाव हायनानि फावखौ खालामदोंमोन। बेनि अनगायैबो आब' आरो बै समनि गुबुन गुबुन सावथुनफोरावबो फाव खालामदोंमोन। बिथांजोआ थांनाय इं 2024 मायथाइनि 27 फेब्रुआरि खालाराव रुंसारि जादोंमोन। The nominees are सोरखौ नुदों? बिदि मोदोमाव सावगारि आखिलाबायनो? सावगारि नङालै आयै, टेटु बुङो बेखौ, टेटु। जाबाय दे जाबाय, बांद्राय गोरों दिन्थिनो नाङानो। मानोथो बेफोरखौ आखिलाबायामोन? आइ, जोंनि मेथाइनि ओंथियानो बिदिखामोन। And to do the honors, we would like to invite on stage Jani Biswanath, producer and founder of Healing Lives and Memento. Let's give a big hand for Jani Biswanath, the producer and founder of Healing Lives. And we are eagerly waiting to know the name of the winner. Tick tick egg, tick tick dough. Are we waiting? Khulumbai, Anni Unjalu Boro Lugufert, is that right? The Best Actor Female award goes to, any guesses? Sangeena Brahma. Congratulations to the entire team and Sangeena. So we would like to have Sangeena Brahma on stage. Let's give a big hand for Sangeena Brahma. The winner will receive a prize money of. Let's give a big hand for Sangeena Brahma. She's having new hair now. Round of applause for her hair, beautiful hair that was cut out in the cinema. 1 lakh rupees. Winner of 1 lakh rupees. The dummy check. Our film, and it's the first time I'm getting to meet her in person. Congratulations, my dear. Thank you so much, ma'am. And it's really very honored to get this present from you, ma'am. Thank you so much. गिबियावनो बयनिसिमबो गोजोन मोनाबिलि आरो मा होननांगौ आं बिराद माने दिनै गावनि माने गोसोखौनो हमथानो हायासै आङो जोबोद खुसि जादों माने बे आंनि फार्स्ट प्रेजेन्ट दिनै आं 2004 निफ्रायनो गाबोबाय आरो आं मुभिखौ 2005 निफ्राय स्टार्ट खालामदोंमोन नाथाय दिनै बे प्रेजेन्टखौ मोननानै बे एवार्डखौ मोननानै जोबोद गोजोननाय मोनदों Thank you so much, jury members and बिसानिसिम आरो जोंनि सावथुन गाबै जायख्लंनि टीमनिसिमबो जोबोद जोबोद साबायखर जोंखौ बेबायदि माने मा होनांगौ बेखौ सापर्ट होनायनि थाखाय and thank you audience, thank you so much.